Mr. Patrick Johnston says he was hired by another company to work on another car at Simunye. He stated that another car was then damaged by mistake. Mr. Johnson, or rather Johnston, has voiced out that his life has been miserable, or rather his financial life has been miserable ever since he had to pay for that car that was mistakenly damaged while he was working. John ngibafundisako labase high school ngiphila ngikuprocessa tona leti grapes, so kwenta lempilo ibe lukhuni. Angathi ukuthi ngingasitwa ngibani, bamane nje bangibhadale lokhu lengicabanga ukuthi kumele bangibhadale kona le mali yami lengalungisa ngayo le moto, kungasanenzaba nekuthi kunalinye lengiyiluzile, ngoba ngikholelwa ukuthi yinengi lengiyiluzile ngoba bengisebenza nginenkampani lengangithi ngiyirejistile ukuthi ngiqhubeke ngisebenze, but onke lawo maphupho lawo abulewe ngilento lena. Nyalo ngibona ungazi ukuthi kuphazamiseka likusasa lebantu abami esikolweni, ngoba bengingenankinga kubafundisa ngale ndlela lebengibafundisa ngayo ngaphandle kwalesikwelede lenginaso, but lokhu nginetinkinga njalo ngilesikwelede lengikholelwa ukuthi ngasidalelwa ngilaba baka-DD4. Ingabe laba ka-DD4 bavuma nivele ukuthi le moto ilimele kubo? Bavuma bhuti, bavuma, baphinde bayithatha lena nje nalapha sayimixa khona. Mina angathi lutho ngalavuvulana. Sacale sayimikisa kulelinye ligaraji, bathi ligaraji labo kwalomunye umlungu wakaDacosta. Wafika lo mlungu wathi le moto ife kakhulu, yena langamane asiside ngawo ukuthi asibhalele incwadi ukuthi le moto iyi-write off. Basuka lapho baphuma nami lapho, safika sakhanza labanye bobhuti baseMozambique basimele kulelinye ligaraji egedeni eVuvulane, bathi manje mos thina sesidukile ka-DD4, babashayele ukuthi ngibo labagadze le moto. Sayithatha ke le moto sayishiya kubo, sathi uma siyishiya bayichacha the following day with the hope ukuthi baka-DD4 batawuletha i-deposit. Kwentekile lokho kwababadelo ibhadalelako, waze waya lo mnikati wale moto solo angibuta mina ukuthi ikuphi, ngithi iyaphila. Kwagcina kufike yena le wadiscover ukuthi imoto kude le nto kona ichachiwe kuphela. Kwangikhani ngibuya mina ngimchaza ukuthi mina baka-DD4 ngathi ukuthi imoto iyalunga, ngoba nami bengisengaka ngathi uma ngiyavule ngakhanza imoto solo ithi ingopho. Kwabita ukuthi manje sicabane nalolo ngicashisele le moto, kufike-ke lesigaba sekuthi ngize ngizame mina ukuthi ngiphephise impilo yami, ngihambe ngiyoyibhadalela le moto ngendlela engayibhadalela. Johnston says he cannot even provide enough for his family. I'm Nonhlanhla Twala, reporting for Emaswati Channel with Gary Carlos at Matsapha.